Codziennie po południu, w drodze powrotnej ze szkoły, dzieci bawiły się w ogrodzie olbrzyma. Ogród był duży i piękny, a trawa zielona i miękka. W trawie to tu, to tam rozkwitały kwiaty, niby gwiazdy, a pośród nich stało 12 drzew brzoskwiniowych. Na gałęziach brzoskwiń siadywały ptaki i tak głośno śpiewały, że dzieci przerywały zabawę, by przysłuchać się ich pieśni. Jak nam tu dobrze! Wołały radośnie. Pewnego dnia wrócił olbrzym. Bawił on z wizytą w Kornwali u swego przyjaciela Ludojada i spędził u niego 7 lat. A gdy już powiedział mu wszystko, co tylko miał do powiedzenia, postanowił wrócić do swego pałacu. Gdy stanął u bram, ujrzał dzieci bawiące się w najlepsze w jego ogrodzie. Co tu robicie? Zawołał ostro, a dzieci rozpierzchły się i uciekły. Mój ogród jest moim ogrodem. Niech każdy o tym pamięta i wie, że tylko ja mam prawo się tutaj bawić. Otoczył więc ogród wysokim murem i przybił tabliczkę: wstęp do ogrodu surowo wzbroniony. Był to bowiem olbrzym samolub. Nadeszła wiosna. W całej wiosce pełno było kwiecia i ptaków, tylko w ogrodzie olbrzyma panowała wciąż zima. Ptaki nie chciały śpiewać w ogrodzie bez dzieci, a drzewa nie chciały kwitnąć. Dlaczego ta wiosna tak się spóźnia? Mruczał olbrzym, spoglądając na swój zimny, biały ogród. Ale wiosna nie przyszła, ani lato nie przyszło. Jesień obdarowała wszystkie ogrody złotymi owocami. Tylko do ogrodu olbrzyma samoluba nic nie przyniosła. Tak więc w ogrodzie olbrzyma panowała wciąż zima. Pewnego zimowego poranka olbrzym leżał w swym łóżku, gdy nagle usłyszał przepiękną muzykę. Brzmiała ona tak słodko dla jego uszu, iż zdawało mu się, że to królewscy muzykanci. W rzeczywistości była to makolągwa, taki malutki ptaszek, który śpiewał za jego oknem. I nagle przepiękna woń wdarła się do pokoju. Czuję, że wiosna znów przyjdzie, mruknął olbrzym i wyjrzał przez okno. I cóż tam ujrzał? Och, był to najwspanialszy widok. Przez dziurę w murze dzieci wkradły się do ogrodu i siedziały na gałęziach drzew, które wybuchły tysiącem kwiatów, a nad ich głowami fruwały ptaki i szczebiotały radośnie. Na łąkę nieśmiało zaczęły powracać kwiaty, aż wybuchły z całą obfitością. Tylko w jednym kącie ogrodu panowała wciąż zima. Był to najodleglejszy zakątek. Stał tam mały chłopiec. Był tak mały, że nie mógł dosięgnąć gałęzi drzewa, więc tylko płakał żałośnie. I wtedy stopił się lód w sercu olbrzyma. Ach, jakiż byłem samolubny! Powiedział do siebie. Zejdę na dół i podsadzę tego chłopca na sam szczyt drzewa, a potem rozwalę mur i na zawsze pozwolę się bawić tutaj dzieciom. Od dziś to jest również wasz ogród. Kiedy ludzie wracali z targu około południa, ujrzeli olbrzyma bawiącego się z dziećmi w najwspanialszym ogrodzie,
jaki kiedykolwiek widzieli. Lata mijały. Olbrzym postarzał się i osłabł. Nie miał siły bawić się już z dziećmi, więc tylko siadał w fotelu i spoglądał na swój piękny ogród. Nie nienawidził już zimy. Wiedział, że wiosna tylko śpi, a kwiaty odpoczywają pod białym śniegiem. Pewnego zimowego poranka wyjrzał przez okno i nagle aż przetarł oczy ze zdumienia. W najodleglejszym zakątku ogrodu stało drzewo, całe pokryte białym kwieciem, a pod drzewem stał mały chłopiec. Olbrzym zszedł na dół, tak szybko jak tylko to było możliwe. Z trudem przemierzył swój zimny, biały ogród, a gdy był już wystarczająco blisko, aż poczerwieniał ze złości. Kto ośmielił się ciebie skrzywdzić? Powiedz tylko kto, a wezmę wielki kij i obiję nędznika. Nie, bo to są rany miłości. To kto ty jesteś? Kiedyś pozwoliłeś mi się bawić w swoim ogrodzie. Dziś ja zabiorę cię ze sobą do mojego ogrodu. A ten mój ogród to raj.